បាទសួស្តីបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបកករណាខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងបង្គំប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាមឋានានុក្រមនិងសូមគោរពរីករាយទៅតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទោះនៅទីជិតឆ្ងាយក្តីដោយសេចក្តីគោរពនិងការរាប់អាន បាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំសូមលើកយកនៅឆ្នាំទាំង12ដែលមានរិស័យខ្ពស់មធ្យមនិងទាបដែលយើងហៅថារិស័យខ្ពស់រិស័យកណ្ដាលឬក៏រិស័យស្រុកចុះបាទនៅក្នុងឆ្នាំទាំង12នេះទៅតាមលំដាប់លំដោយហើយប្រសិនណាបើជាបងប្អូនបានស្ដាប់នៅកម្មវិធីនេះហើយត្រូវនឹងឆ្នាំដែលនឹងឆ្នាំដែលបងប្អូនកើតហើយនឹងថ្ងៃនេះដែរ ក៏គួរកបីដើម្បីជៀសវាងឬក៏ធ្វើនៅមង្គលការងារផ្សេងៗទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់បាទព្រោះនេះជាក្បួនតម្រាពីបុរាណដែលបានចែងទុកមុខសម្រាប់ឲ្យកូនចៅប្រកបនៅជ័យមង្គលលាភសិរីសួស្តីធ្វើការងារអ្វីៗបានប្រកបទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នាសូមអញ្ជើញស្ដាប់ដូចតទៅ បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរិស័យខ្ពស់តែម្ដងបាទលេខសំណាងរបស់បងប្អូនគឺ9 25ហើយពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនគឺពណ៌សបាទសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកមានលាភមានជ័យសិរីសួស្តីជ័យមង្គលច្រើនបាទកើតឡើងសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខមមិនលេខ 9 25ហើយសម្លៀកបំពាក់ដែលយើងស្លៀកពាក់យកនៅហេងនៅថ្ងៃស្អែកហ្នឹងគឺពណ៌សបាទសូមកុំភ្លេចតាមដានឆ្នាំទាំងអស់គ្នាបាទឆ្នាំជូតសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសរិស័យថ្ងៃនេះខ្ពស់តែតែម្ដង ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទមិនថាថ្ងៃណាទេតែយើងនិយាយថ្ងៃនេះ គឺមានភាពសប្បាយរីករាយហើយម្យ៉ាងទៀតមានក្រុមមនុស្សចាំជួយយកកសារនិងជួយជ្រោមជ្រែងចិត្តក្រៅពីនេះបើលោកអ្នកធ្លាប់មានបញ្ហារឿងរ៉ាវពីមុនមកជំរងចម្រាស់គ្នាយ៉ាងណានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺត្រូវដោះស្រាយបានដោយស្ងប់ស្ងាត់ទៅវិញចំណែកការងារផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់ការងារទៅធំហើយក្រៅពីនេះក៏ផ្ដល់ផលតំណែងឬក៏ជាឱកាសមួយសម្រាប់លោកអ្នកចរចាគងត្រាឬធ្វើអ្វីមួយខាងចលនាទ្រព្យឬក៏ និយាយស្ដីទៅការត្រូវការទិញអ្វីពីគេអញ្ចឹងគឺយើងអាចតែនិយាយបានក្នុងថ្ងៃហ្នឹងការចំនួនជួញដូរសម្រាប់ដាក់ប្រកបរកស៊ីជួញដូរការទិញចូលលក់ចេញគឺមានភាពរស់រវើកហើយបានផលមកវិញច្រើនហើយបើចង់រកស៊ីចូលហ៊ុនជាមួយនឹងដៃគូក៏ល្អប្រសើរដែរតែត្រូវមើលសមាសភាពគេផងប្រយ័ត្នចាញ់បោកគេ มันทําเปเวลาละอថ្ងៃละอខែឆ្នាំละอយ៉ាងណាក៏ដោយតែយើងត្រូវប្រយ័ត្នផុតគឺការចាញ់បោកគេនឹងឯងបាទត្រូវប្រយ័ត្នមែនតើចំណៃបញ្ហាស្នេហាកំណត់ក្រមុំមានការរីកលូតលាស់និងមានភាពសុខដុមរមនាប្របីទេចេះយកចិត្តគ្នាស្រឡាញ់គ្នារហូតបាទក្នុងថ្ងៃហ្នឹងចាប់ចាត់ស្អែកតើដឹងឯងតែយើងនិយាយក្នុងថ្ងៃហ្នឹង បាទចុងក្រោយខ្ញុំបាទសូមសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីអំពូមិញទាំងអស់ដែលកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមានសំណាងល្អងើហេងចូលឈឹបឈឹបតែម្ដងតែកុំភ្លេចសារវីដេអូនេះមួយហើយខមមិនដាក់លេខ 925ហើយស្អែកត្រូវស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌សដើម្បីជាពណ៌នាំសំណាងដែលយើងបន្ថែមទៀតបាន ឥឡូវនឹងឆ្នាំជូតបានកន្លងផុតទៅហើយយើងចាប់ផ្ដើមឈានចូលទៅឆ្នាំឆ្លូវបន្តទៀតបាទបាទឈានចូលមកដល់ឆ្នាំឆ្លូវបាទរិស័យបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺរិស័យមធ្យមមិនឡើងហើយក៏មិនចុះដែរគឺមធ្យមបាទចាំថាស្អែកគឺបងប្អូននឹងប្រកបការងារអ្វីបានរលូនដូចជាក្តីប្រាថ្នាអញ្ចឹងហើយលេខសំណាងរបស់បងប្អូនបន្ថែមពី រិស័យមធ្យមនេះទៅគឺលេខ759បាទលេខសំណាងបងប្អូនគឺ8559ហើយពណ៌សំណាងពណ៌សំណាងពណ៌នាំលៀបនាំរិស័យនាំហងស៊ុយគឺពណ៌ស្វាយឬក៏ពណ៌ប្រផេះបាទអញ្ចឹងស្អែកបងប្អូនគឺអាចស្លៀកពាក់ពណ៌ស្វាយឬក៏ពណ៌ប្រផេះយើងមិនចាំបាច់ដល់ទៅខោឬក៏អាវទាំងពីរទេអាវក៏បានខោក៏បានជាពិសេសអាវបាទបើសិនណាជាអាចយើងប្រើពណ៌អាវទៅ ពណ៌ស្វាយឬក៏ពណ៌ប្រផេះហើយខោយើងប្រើពណ៌អីក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវស្អែកនេះគឺលេខសំណាង759ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ស្វាយនិងពណ៌ប្រផេះសូមកុំភ្លេចខមមិនលេខ 759
hay thiệp bẹp bò sway đi bò bập bẹp hay đầm bay chìa lệ chìa bó hay nâng lệ non sầm nàng chẳng sầm bóng phôn tam đàn sầm đập đôi tờ tờ chnám chlờ sầm đập lúc nẹ đại ca chnám chlờ thiệt tất phung mà nụ bọc để xây thằng ngày ní lo chìa mà xùm các rốt nơi được nông thằng ngày ní đầm nà chìa bật đập bọt lúc nẹ mình hiệp nghề phôi miền trầm lúc tỏ tên khỉa khăn nặng để chết bờ miền trầm lúc về Việt Nam mỗi cả làng để khát nẹp bàn trời do cầm hắn tôi cầm họ bàn lại bà mình được nói thế ai chụp bánh hà akra cả làng nóm rạch quân phò lòng bạc nơi bê cài bàn nó bất thân ai chỉ miền đường rai tự tương cho mùi nâng cao chú cái tôi hợp biết rằng đầy khỉa lúc nẹ cua tại chỉ viên đã chân đi cỏ một bàn tích tới nông thằng ngày này tôi thà chú chị ta để xây được bài dưỡng mình sẽ lỏ tì bà chúm này càng nghe bà chăm thằng ngày này nông thằng ngày này càng bà càng nghe chúm phố sạch trái cho bà giặt chú bà rưỡng xôi choan lê xôi bà giặt bà giặt chị tây bà mở đó mình sẽ chỉ bánh hà tì tại chúm phố sạch trái cua tại bà rong bà giặt bàn tích các với chúng mình chuyển đồ đã bắt gặp là bỏ được xì chuyển đồ ngày nít tôi chuyển đồ thì chất tích ngay gạo ra cá rục hoa cầm rãi miến hô cho mùi mùi còn bàn bầm bình cục bè đài nước khinh thả bàn sơ miến xong đôi bắt gặp thì bắt gặp bấy miến ca bắt chặt bình dài mình tình các với chúng mình chuyển đồ có đôi khí nếp nông ngày nít xâm đạp lũng nạn đại cát chăm châu và chúng cho mình cả trong bây giờ mình tên xâm ra một bộ chuyện đồ nâng cùng đặt tuân rồi có đọc sĩ thông đồng bay trăm thay xa trăm cực tiết chúng phúc bánh hát sinh hát xâm phong sinh hát cùng đọc rộng phúc mai mềm mại cực đấy miền phát phạm là hai em thông đá tì hai nâng sở sái đôi trái nông tắc khai và xa chăng bất cứ phần phép này ha mình chỉ bàn hà thầm đồng tế, xem đập nẹt cả năm chơi được nòng ngày nay để xây lò mà xuống ngấm tròn thà bây giờ chụp đường sơ cho cuộc xây xây hay nâng đặt tôn được xì bảy mối cua tại bây giờ bây giờ mưa ở bàn chùa loa bà chị trong cao này có xong sẽ tập phơi cháy xây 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 cháy về mạng cửa đỏ bóng phôn pro xây đại ca đời năm chơi để xây mà xuống nơi ngày nay xong ở chụp tình năng sẽ đầy sốc sẽ đầy chùm rán bật nào vơi vẫy bàn xâm rạch đôi sẽ đầy bật nào xong xe video này muối đã lấy xâm nán cứ cùng bắt hạp muốn hay nâng bóa xe đẹp bò xoáy được bò bập hết nơi ngày xa xong mở thua tam nơi vẫy được nhóm bàn bắt nâng bàn tập tuôn nơi chụp xâm nán liếp hông suối nâng kê chung mô là bánh lập bầy chẳng nơi bê đại lúc nạ thư được chân này hài nốt cứ bằng thám nơi để xây bởi dương bà thám tiệt bà để xây dương cứ mà xuống tái dương bà lê xâm nán nằm bò xâm nán bà dương nằm bầy dương để xây dương ôi hít tật phung khu vô thật tiệt bà nằm bầy thư ở nạ đàm bơ mốt khư dương miên thiệp xa hạp miên thiệp xa hạ miên ẩm nát miên đật thi chẳng kê nâng khlọc phạch bà nằm bầy bà dương bà xâm ở cuốn trán xông chung đẹp lìa bà đã lấy trên chỗ một đo cho nằm kha bà cho nằm kha thằng anh ấy hình thật là ó để xây cho nằm kha bóng phô nâng cơ cho nằm kha trong thằng anh ấy cứ khúc trọt đạt tầm mà đoàn bà hãy lấy xâm nàng bằng thai em bị lơ để xây khúc phô nâng chết cứ lấy bóng bớt cài mùi bầu kìa mùi nâng xâm liệt bóng bẹt đài nòm ở miền xâm nàng miền đất thi để chạy bà đầm mây kì khóc lại tiền nốt cứ bỏ xoay bà bà lấy xâm nắng một phần cài mũi hay bò đã nằm xâm nắng bằng thay thì cứ bò xoài chẳng bằng phong đại cả đời chân nằm khá nơi thằng ngày xài ní cứ rì xì buồn bà tại complex xong không bằng lấy một phần cài mũi hay xì liệt xâm điệp bằng bẹp bò xoài đầm bầy bằng thay để chết bà đầm mấy ở nhà phong mưa mốt miền bà đầm mấy khóc lại đi kì mưa mốt khơi bình lứ rì cơ khơi dương mưa tới xót xác kì nâng miền phép khách ở nhớ được bà dương tầm đòn bà cái là nhựt dưỡng á chẳng ở dương của mình bằng cài mũi hay năng nghiệp dạng bỏ xoay được ngày xảy đi thì không tha bóng phô năng bật nào vầy vầy bằng xâm rạch đô sẽ đầy bật nào được nông ngày xảy đi cứ kết ngày để bóng phô xâm rạch càng nghiệp bằng trán tự tôn chuyên mùi năng càng nghiệp bật chạm ngay càng nghiệp mình đầy địch ca được còn ở dưới đây luộc đô vầy vầy cứ tăng tập bằng xâm rạch đô sẽ đầy bật nào bằng chẳng xung một tạm đàn xâm đập được tỏ tầy
chân khá, xâm rạp bóng phố đại cả chân khá thiệt chứ bông dạ xây, ngày nay để xây của trọ đại tập đăng tầm đo và chân khá ngày nay mình hông xuôi lọ chiêng mà xa mạnh cả rốt nơi khốn nồng lòng bên đây lúc nãy trời ta bà giật bà giánh từ lưu bánh hạ cả nghĩa bà đạp cá, đại xa mình chân đọc bà hông cho chân chúng mình tha nạn miền đất xây khu cơ đảo tái dân trời phong bây giờ lại mang tên từ lớp bảy hai càng nghĩa prakat pro bên là bờ sân là chỉ dương thừa càng nghĩa nắng tục trao mình bàn lõ có mình bàn phò lõ mình đài hay giờ trong này prakat bây giờ chỉ chia trai mình đang từ nằm bón được coi trai được khóc tung trán cứ vừa thừa dương trong này ở lưới trao bây giờ bà xâm đạp nè đại ca năm kha đất xây khu ta trời phong bây giờ đài chúng nay càng nghe luôn nơi bảy trăm tháng ngày nhưng chẳng gì bị càng nghe đã vừa cả rồi ngày nè bà đã xa luôn chỉ ta để xây được bảo lục nẹt khu mà lo hơi đo phật lo sầm rắp lục nẹt sầm rộc càng nghe bàn hơi hiệp rút thả phó tan chạy tập còn chỉ tí cọ đầy tập lập một vinh bà càng nghe bảy trăm tháng ngày ngày nay đã lục nẹt trời đã vừa nước qua vừa hơi tới bà bị để xây cái vùng lãng nên chẳng ngờ dân tây lại ná có kỳ tự tù đặt tiết rồi có kỳ dụt bồn rồi công tra rồi có thuở ấy muối cứ thuê mọt dân anh như vậy bàn thà nhưng mà hôm nay bà ngày nha bà đã thằng ngày xa chẳng dân kỳ tiền sau đó đã thuê chùm nuôi chuyên đô bà chỉ nạp được có một rộng bò độc xì vinh chuyên đô rồi thằng ngày nít mình tha ca chuyên tì chất tùy ngài tê sẽ kể đây sẽ kể đồng rộng bình ý đòi ai bà mô phục phò cho bà vinh cua chỉ tí có khả đại bà mình thấy bằng phôn chuyên tích chuyên trở nên được có dương thịt thua với mùi tê cứ tên tập bàn phòng màu vinh chỉ tì cọp chất xâm rạp nhạc để các trăm khá bánh hà xin hà cũng là cổ mông mình trở chú lụng vinh tự lưu rương ca mạc quân chú lụng luôn đọ lên ruột nóm túc sau đó ngay kỳ đìa khẳng mộng nụ tì bà mình thấy dương lụng luôn được có xả lạnh nhạc tế xâm rạp cổ mông cổ lọc nông dương có mình đàn bạch đói ca đại dương vừa bà hè chạy lui từ lửa đến nơi tra nơi có bóng plan tập sắp bát được còn lùng luôn đất xa kia tràn bê mình tha pro mình tha sợi tí dương cua ta chết bị chặt bị giải nhà mình tên bà nằm khá để xây cú tá nơi tầm miền ca pro bị chặt nhà mình tên bà ní xâm rạp nè đại ca chỉ nằm khá bà chỉ trong cơ đi xâm rạp bóng phá ôn đại ca chỉ nằm khá xong cùng phía xe video đi mối đã lấy bóng phá cài mối hay nằm phó xoáy cứ chỉ bỏ đại dưới liệp vẽ từ phương cá đi cơ tên đại dưới xa với đại thằng ngày xảy đến cứ chỉ bỏ nông phong suy bỏ nông xâm náng mê đất thị đại chết chứ nè ọc mê sẽ trời nạ phong mưa mốc lọc lách âm nạch bà rầm mây được bỏ dưỡng bà chẳng bình chấp đi chỉ nằm khá được nông thằng ngày ní ở bên ní cơ xông bình to tư chỉ nằm thoát bình to thiệt bà xông ở cùng bà xâm rạp bóng phôn đại ca đời cho nằm thọ để xây nửa thằng ngày xảy ní cứ mình lãng hay có mình cho đáng cứ mặt chung bàn để xây mặt chung chúng mình thay mầm pi để xây mặt chung rồi bỏ bóng phôn tức cứ mình lấy xâm nắng rồi bỏ bóng phôn cứ bây rối cây sập rằm buồn bàn hay bỏ xâm nắng đại thư ở dương bên tích chế hầm này là thi khăn khá nó cứ bỏ lương bạn chẳng sống bóng phôn đại ca đời cho năm thơ nơi thằng ngày xảy ní xong khẩm mân lê bày rồi cây sắp rầm buồn hay xâm liệp bóng phẹt đại dương xâm liệp bẹt nơi thằng ngày xảy cứ bỏ lương đâm bày chỉ bỏ hồng suy cây prai bì mà xung tới chế lọ khăn và đâm bày chùi lực để xây rồi bỏ dương nơi bây đại dương thư đầm nào tới cho cha cách ca vầy muối đâm bày chia tùm linh tinh lúa rồi có từ lụa đầy lô rồi có cho cha công tra bày muối cứ dương từ prapo lương bà đầm bay tên dễ cho mỗi kế bằng cá để xây được bờ dương ở bàn rất là ở thành tiệt trên sông bông phôn đông trăm sản đạp đôi to tới bàn bàn chân nằm thó sản đạp bông phôn đặc cả chân nằm thó nước nông ngày nay chân nằm thó thiệt chớ bông mình nuôi sợi để xây ngày nay cứ lọ mà chung mà chúng này cả đồn nơi sắp tháng ngày này chúng buộc tháng ngày này đã lúc này tôn tại trong trăm thà miền một hai tới tầm miền tập lập từ bình hai có tập lập một bình tiệt đời nick khinh thà vậy vậy mình tiền toàn anh à, nick bằng miền bình hai riêng rái tới to số ở thâm mốt từ chỉ ca là ở bằng phần trong mình thà miền riêng rái vậy cả đời là ở cõi yên ná cô tại chơi ở thâm mốt nâng càng nghĩ được có
khám mất khám cơ sẵn cất chặt bệnh tích tới ngày nay anh nâng miền bánh hà bật sân chỉ dương thuộc cả vầy mối đoàn một bàn với chả nà ca nghe bị chăm tháng ngày như tháng ngày này càng bật gặp càng nghĩa cho bà giặt bà thằng kết xâm đầy cho mỗi nâng cổng mần nô đề nơi các bài khuôn chắc mình dương đi dây sẽ đấy được có thua vầy mối của ta bà giặt bà giải mạnh tên cho bà nạc bài khuôn kì anh nâng vô xâm đầy dương từ bà đạp đạp xe được có ai nâng thua miền bánh hà đọc luôn dương ca thua chùm nương chuyên đốt được có bò đọc xì lúc nét chụp rừng khuôn khuôn tràn bà rốt càng nghe chuyên đốt thì chất ngay mà sơ xâm bà có chúng ta đang cúi ngáp được đợi đằng hàm chào tràn chiêng cả thua đầm nào tới chết ngái cho bệnh dịch cầm mình biết biên gì gì đã bị cả nam muội trong này bệnh hạt này hạ bớt sấy men cá prai bướu phá đồ bướu chuôn phá em là hàm chuôn bẹ mục nhất đặc nề bà xem thà bằng phôn dưỡng vô bị đầm nào chưa bớt bao nhiêu được trong ngày chẳng cua ta bị chặt bây giờ như mình tên chấm phun đã đại cả trăm chị chồng cầu ní nhóm bạn xong sẽ tập hồ chơi sẽ xuống đây chơi giờ mang cốt đo bóng phôn pro sợi đặt cả được năm thao để xây mặt xôm ní xôm xe nơi bị ổn thì muối đặt lấy bay rồi cây sẽ bầm buồn và đầm bay chơi lấy hồng suối dịch dương nơi để xây được bao dương ở căn tel o pro sa chiên ở vai đại dương bàn chuột bàn chân mặt xôm ai đang tới chơi là o và hay mà dàn tiết complete liệp bẹ đầu bậc thầy sai ní cứ bỏ lưỡng nằm bay tới sầm rạch kịch cá cho cha đi về đấy từ lừa đường rào vây mối nằm bàn sầm rạch đôi xích đầy bạch nà hay bận tập ông pi năm thọ ni tới dương bận to từ năm ruộng bận thèm tiệt bạc sông ở con tràn bạn sầm rạch bằng phôn đại cát năm ruộng nằm thầy sai ní để xây lăng phu tơ đa tam đoan bàn gặp càng nghe vậy vậy các bạn xem lại đôi chỉ cái đây bất na tại môn đằng vừa vậy mỗi dương tài thì mình lấy sầm nắng nằm po sầm nắng nằm bây giờ lấy hồng suối po mình nằm na tịch chia ba đầm mây cái mưa mọc lọc lại cho cha anh bạn chẳng lấy sầm nắng là bóng po đại ca được nằm mưa đông ngày sáng như để say cuốc cứ lấy bay rồi mà phơi mùi bạn lấy bay rồi mà phơi mùi hay po đã nằm sầm nắng bằng thêm cho nước cứ po bay tóng tập ra thì có po lường bạn bay po nắng bóng po ai sẽ liệp nhẹ môi na các bạn đại bạn cứ kim mơ mơ mê đầm nay tại chết nè ở mê sẽ rơi trong buồn tầng lái và cọp càng nhiều vậy với ban sầm rạch đôi sẽ đầy bất ná ha sẽ đầy tại căn đặt nan đặt nô tan tại cái là anh chất năng dồi sau tại tam cầm đặt tập bọc luôn bạn sầm rồng chân sầm nạp được tỏ tay năm ruộng nước pro sợi na đại cát năm ruộng thiệt mía công ty vật đạp pro ngày nít đuông chỉ ta để xây làng cấp bút đặt tại mà đòn thế này bà chú Paul bị bà vậy cứ tan tầm miền cầm mà nu chôn một trục trái chẳng ở bằng hành phơi ở đa chi viên ở phật bị phết làm bà tăng buồn đại bà càng nghe rồi ngay cả đôi nơi rồi ngay bà sinh ra chỉ trong ngày nắng ở đã từng ở kia đã cách năm mươi năm chút bánh hà với cái đời tan tầm miền đã phun phong được bằng chìm muối được có bệnh đất cả vậy nam muối ai nâng chuối rụm lệch tục được có chừng ở bằng hàng trục trái phơi đầm bay ở bằng phong lục nẹt nắng đặt sài bàn đặt xuôi mình miền bánh hà với thầm đầm tê chấm nách ca nghe ca bậc cấp ca nghe lục nẹt mình miền ở vậy chồi mốc rìa đắng bật bằng lời mà là hỡi miền phía được luôn lo từ một chừng này bạn ai nâng tất cả lược đầm này như được có ai nâng ở miền phía được chấm ra ơn lăng bậc hai lăng ở chân tây ca nghe rằng hạt nơi thông thay nít á các thứ chấm nuôi chuyển đồ chấm phun nạp bậc cấp một đập bò đốc xì chuyển đồ bên này tiếp đôi chia pleang thẹ mùi mê bạn được hai cái đầu như chẳng dễ nữa về pleang thẹ mùi mê được hai cái đầu bạn được thả nơi về đại đây cặp bông tại đang ngút pleang thẹ mùi mê mà cứ sớm lúc cái chuyện lụt lúa đầm đốt bàn tra ăn phục phó hồ châu này bồ tại ai cầm chặt rót ôp trộm chẳng ai tăng buông ao viên nếp chi à hao sẽ cảm bỏ bạn chẳng lọt màn tên sẽ đọc trong ngày năng nhạc đài cách năm ruộng hai lúc nét ai bật cọp một rộp bó bình đầy bình chương làng bình bản tiệt bạn càng nghe đầy dương cùng ruộng thà năng thư được có dương thư hai tay màn toàn hái dương ai thư vì ai chọt tay trong ngày năng bánh hà sân này hà xâm phôn sân này hà cùng lọc rộp bóng bảo lục nạ bùm toàn miên cu quọp ai miên đầm năng lịch lư rư mặt đồ chân nó dàng hỏi nó có miên cổ mà nó chạp ở rộng phong đài nên chẳng sắp rạp nè đại mình toàn miền cứu khi anh đang đầm năng tham miền
kê chẳng chạy chơi rồi cơ dương tự sẽ dành đăng kế hơi tay kê bằng toàn ao dụng bằng lòng vĩnh cơ dương anh miền đầm năng thạc lõ xâm đạp dương ở chỗ tầm đoàn tiết anh chẳng tây anh sẽ làm đặt đá ạch miền cu tay bằng đặt miền cu nâng có miền phiếp lọc là ớn miền nào đâm sọt sài cho mùi nâng cu xóa mây phẹt dìa đăng ní chờ xâm đạp nhạc đài ca chân nằm ruông bà chị chong krao nikos sông prasad po chay sợi sô sợi chay yamang gold đọc bong pond the catch nam rung nít ngay sài nít sài kupu trật đại prakop kang yaw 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 ban samurai doi sẽ kade batana complete xe video nít mùi đã lệch bay roi mà pay mùi nâng sliệp bay po bay tang tak pra nâng po lương nâng bay chị chu kỳ tay sài nom ngơ hênh bà nom ngơ hênh a kant tầm minh nâng nâng tay chia bà mày chinh nâng mê sợi tầng lại tầng puông nước nông thay xa nhịp bản xong áo cún xong chung đẹp lý bán xong rạp bóng phố đại cả nơi chân nằm mà xanh để xây nơi thay xa nhịp cứ mần lọ thì bán cứ sợt chó tên bà đòn tại công bà rộng ấy chìa mùi nâng để xây sợt chó dương cử miên lệnh nằm xâm náng nâng po xâm náng nằm bày dịch dương để xây được bóng bóng phố vì sợt chó mà một chung bàn bàn chúng bóng phố đại cả nơi chân nằm mà xanh xong khẩm ảnh lệch bóng bày rối hà sập bún chìa lệnh nằm xâm náng hay nâng xuyên xâm liệt bóng bẹp bò xò bà chìa bò tài chết nè ọ mê sợ trời tặng lại tặng phuống chìa bò cài bì cửa mộc liệp xâm náng bình chúng xong bóng phố khẩm ảnh lệch bóng bày rối hà sập bún bê bà lâm láng ngay xa ách bóng phố xuyên xâm liệt bóng bẹp bò xò môn chân tầm nào tới tì thà niên nế nì dây sẽ đầy ở vấy chìa mũi nâng tra vậy mười ba xóm rong chăm sản đập đôi tờ tờ bát chân nam sanh xem đạp lục nẹt đài cát chân nam sanh thiệt pleung bung manu pro nước nông ngày nhiệt đái cao độ nơi bị chạm ngày xem đạp nước nông ngày nấy lục nẹt cua tài điệp trong càng nghệ à hơi rất có thưa càng nghệ đã xa xa bị mòn mòn tiếp thưa ao phò là có tặng lái mình chôn một gì gì nước nông sản đan chợ bọc bằng phaon bạn chơi những thưa hai tiếng ngày nắng trong này kịch càng nghệ bình bà sẽ thấy lúc nãy cô ta xâm rộng thuê ca nghĩa ở bên đây bên trường phòng đại tử vì bố thà phá lọ lọ tay chăm hỏi một bên trình nịch bà thuốc bây giờ giang nà xâm rạp bà rõ vinh cho bà chất và giánh bánh hà sơ cục hiệu bần tịch phong vì bố thà phá lạc rõ nốt nghe cạt láng chiêng sau mười đòn bà xâm rộng sức đây tới không thằng ngày nắng cái chân dền trẻ mình được xảy để thuê ca nghĩa nà để mình toàn hai cô ta xâm rộng thuê hai tử nếu không thằng ngày nắng ở hai mươi giang tiếp mình được bố cô ta ប្រយ័ត្នប្រយែងបញ្ហាសុខភាពផងព្រោះវាអាចនឹងមានផលវិបាកបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងគួរតែប្រយ័ត្នប្រយែងមិនមែនតើចំណែកការធ្វើចំនួនជួញដូររកស៊ីវិញគឺមានការជួបផលលំបាកច្រើនបាទចំណូលបានតិចកម្រៃទៀតសតក៏អត់តាអត់បានទៀតអញ្ចឹងការរកចំណូលនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹង អ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែប្រយ័ត្នប្រយែងមែនតើបាទស្ទើរតែមិនរួចខ្លួនឬក៏ចូលដើមទៅវិញ chúng dân cua tại công bộc sĩ bạch tuấn đi coi thưa với thông đồng dân ai vô ban phần nào vô phần sân tây bảy nhà sân hai hà sẽ đây sân hai hà cùng lo cùng móng cùng liên mệnh mặt trời nằm cả chung đôi việt phần nào ban tất cả này dân này dây tràn đường tràn chân cua tại chỉ viên can dây tràn cua tại ai sang cười mười khi một bé các bạn nằm bay chỉ phật pi đường ở miền pol អក្រក់ឬក៏ចំនួនតោះតែងគ្នាបាទជាចុងក្រោយនេះក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យយមង្គលដល់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំមាសញ្ញារិស័យមិនល្អនៅថ្ងៃនេះសូមឲ្យមានជោគវាសនាល្អកុំភ្លេចស្វាវីដេអូនេះដាក់លេខ 800 ហាសបួននិងមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋានានានៅថ្ងៃស្អែកសូមឆ្លៀតសំលៀកបំពាក់ពណ៌សដែលជាអាចដែលជះឈ្នះអស់មានសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងកែប្រែពីគ្រោះមកជាលាភវិញបាទសូមសេចក្តីប្រាថ្នារបស់បងប្អូននៅថ្ងៃស
mà mì để xây nơi thằng ngày xài ní cứ để xây mặt chung bạn mình láng hay co mình chốt cứ để xây mặt chung mình thấy mà mì để xây mặt chung mì tí cứ dương mình lệnh nằm xâm nàng chơi lệnh ngầu hến chơi mùi nâng ai để chết đại dương bẹt từ tạm bó đại bà đàn là cha được bạn chọn còn tục mất đồng bày lược bì mặt chung tư chỉ là ồ bạn dân lệnh nằm xâm nàng là bọn bọn cứ lệnh bày rồi học sập rằm buồn bạn lệnh bày rồi học sập rằm buồn muốn nâng tranh đầm nà từ nấy xong bọn bọn bẹt nâng ai bò cổ ký được có bò xà tùm bạn bọn bọn xóa ná bò cổ ký được bò xà tùm nâng bà thà ạ xóa bò xà tùm đi bò mấy tùm mưu phải xà đại tùm nâng tư
bạn chẳng sống bằng phần comment lệch bày rồi học sắp rộng bốn cứ chân lệch nằm xâm năng lệch hồng xuôi lệch bằng thêm nơi xâm năng bỏ dưỡng bi mật chúng ta là bột rùm chìa mùi năng ai để chế bỏ cổ ký được cổ bỏ xa là tùm đại dương bộ năng chân đầm nà tự tì thàn nền nế nế dây kịch ca nghe vầy bà có tật đòi phiếp chục chơi rồi luôn đại nạ phong mưa mật dương nâng cư miên đất âm nai ở cha cây bà nế dây đầy tật càng kế cư miên xâm đầy phá em là hai bì rùa nạ phong chết đại cứu được có đại cứu giả hạ cao đồ xì nâng cư tăng tật vừa tam bầm nọng rồi bỏ dương dương rước có vô sớp tật tâm ở với đại dương chọn bàn chấn xôn bà rung châm xâm đập được tỏ tờ bàn chân nam mì xâm rạp lúc nạ đặc cát chân nam mì thiệt phương bông tê bà đá sợi hề xe thằng ngày ní lọ chìa mà xùm cà rô nơ bà chăm thằng ngày xâm rạp thằng ngày ní đầm nạ ca chạy chanh bì kà rạp tết lúc nạ bà mên rương ra chìa mùi nạ đặc tế mần cua cọp bây giờ cầm hắn tôl cầm hò lại bì bớt bà bòm nốt nông ai khát bông phò bà chọc là vầy mùi mộng bình bằng nông bắt đầu đặt đặt cách nam mầm mỹ cả thôi đầm nai chạy chân từ tì khang cái rồi còn nơi không cây hạt than cả đói có mình cua có bảy nâng miên trong lô bà po trong một nền đặt kháng đi đặt đặt tay lại rồi thả ngày nắng để xây dựng một chốn tai viêm mình lọt đi bớt xanh này chỉ dương miên bánh hạt bà po đó đặt đặt tay ai nâng khát bị giỏi bà dương chẳng dương cua ta chỉ viêm lọt chiêng trong buổi cách càng nghe được ngày này đã tôi lúc nãy vừa vây mùi mình có bảy miền ca lục đồn nội tề bà bổng đội cho nó bật cắt cho họ làm bạ à vậy mỗi dạng chạy lẹp bổng khàn chẳng dân công lục đồn khăn phê thừa vậy mỗi tất tạm làm ăn thầm đá tới tất tạm miền tạm bán đối dân thừa rồi ngay chẳng hắn tại công mình phiệp lục đồn rồi có kênh bảo vãnh đọc bán hạ đất tây cả thuốc chùm nguồn chuyên đô chùm phụ nạp bật cỏ đọc bò đọc xì chuyên đô miền ca tình châu lụa chanh còn bà bản tịch bình hời hay tiết sáu có tên tại càng nghe đại dương bản thuốc không thường nếp bản hội phòng cầm rãi chi chiên rõ đòn bánh hà sản hà cú sản hà cầm lạc rõm cho bà chạch cạch bên cà rung cú rung cơ bố tài nạ tì bấy chôl mộc lục lòng bà chân dương bà chạch tình bác là cái dọc bản hướng bộ phun rương sri sản hà bỏ dương nâng dương bà chạch bà chạch tư cà phía rì cầm mơ thai dịch tên á chân phun nạ đặc cát sản hà mì bất chấp trong cầu này có sống prasati po chay sợi suối sợi chay yếm mang cô đọ bằng phồn prasai đặc cách nách nam mầm mi thay sai gì để say mặt chôm ní sống complexian video ní muối đặt lệ bày đòi học sập rầm buồn hai muốn ăn chay đầm nào tới tì than niên niên nếp lực thay sai ní sống sẹp bẹ nơi po cổ ký được cổ po là tôm nằm bay chia ai tới chia lược để say bờ dương pi mặt chôm tới chia là ó nằm bay ở nhà phong được cổ phía kỳ đại cù nâng mưa mà dân mưa đất thi âm nai khăn cây bàn hình dây sẽ đầy tất cả nạn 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 nô cổ rục thừa tám cư dô sớp nơi lơ nơi ở với đại dân chọn bàn bà xông thừa tám ở với đất nhóm bàn bàm ní complex xe video ní đã lấy bày rối học sập rộng bốn lục nạn nạn bàn xâm rạch đối xử đầy bật nà bàn bà xâm rạp ông phá ôn đại ca chân nam ông mê để xây nơi thang ngày xây ní cư mân lọ tí bàn cư để xây sớt cho tam bà đòn tại công bà đòn ấy chưa muốn nâng ca nghe bà chăm thang ngày đại lục nẹ miền để xây sớt cho ní cư dương miền lệch xâm ná nâng ai tới chế đầm bầy cài prai vệ sân nà rạp bà ông phá ôn bì cửa mò chìa liệp bàn dân lệch xâm năng rạp bà ông phá ôn ở thang ngày xây ní cư lệch bầm bầy bầy đám bàn bầm bầy bầy đám chân bà ông phá ôn đại ca chân nam ông mê miền để xây sớt cho ní xong khẩm bằng lấy bằng bảy bảy đám hay xe video này mỗi đã lấy bằng bảy bảy đám bạn bằng tổng mốc nơi bê đã bằng phôn cho chân dịch ra tại phương càng nghe mặt trời rích ca đứa con đi dây con tra cho cha tình đồ lụa chân năng dân á xong pra xâm lịch bằng phẹp bò xo bà đã chỉ ai tới chết nè ở mê sở trời tầng này tầng phương nơi bà đàn nà cha được bàn chọn còn tục mốc đồng bày ở bằng phôn cài prai phí cửa tới chỉ liệu bình bạn cài prai bị cướp tới chế liệu bệnh trong bóng phaon môn năng thừa đầm nà tới tì than liên nia rồi có tới cả lại nạp xe xong prai xâm điệp bằng bẹp bò xó hai khẩm mân lấy bằng bầy rối bát sắp bằng bầy bạn xong rong trăm sẵn đạp đôi tỏ tầy năm mầm mê xong rạp bóng phaon đặc cách năm mê bạn năm mầm mê đi xây thay nếch mình sơ chia lọ bằng màn tì năm mầm mê thiệt mía bông tê và đà xây nếu không nông ngày ní thì xây sật cho hai bà xong trong việc bằng tên đâm nà chú vật bỏ lúc nè nếu không nông ngày ní cứ thật nếu không nông sản phẩm bằng lọ tê mà lọ hái bà ái
công prapia sâm đầy rì có tầm nó phía sâm đầy được nông cồng cổ xa nâng mà nông được bài khuôn có bấy mình cả ở mốt vừa chất ai tử lý tiếp chỉ cả xa và mình chẳng thế nâng miễn bánh hát nông tục đã khuôn hai bà không thay nắng cái ca nghe bà chăm thang ngay được nông thang ngay đã cứ mình cả bài bùa chẳng khá ngả rắm nâng ca nghe hai phía xe nô rồi cả thua vầy mối tranh tự chủ ở bà xa mà rìa rèng phùm ai bàn sọc cái sự bài chất của mình thì cứ tại tầm miền nặn nít nặn nu rồi có càng nghe thua tới bị smoke smang nhà đó mình lỏ chẳng mà sanh chị ai cô con thua cái người đang làm sập cho hay nếu cha nợ ai lên cho mùi câu rồi có từ nhầm ai lên nằm bay mình sập tục tay thì từ việt sai mất tỷ lệ tay mà tầm làm nhà đã smoke smang kháng á mà sanh chị ai các thưa chấm nuôi chuồn đô mà chấm nuôi tôi thông nước non ngầm lòng bền đấy than được phép làm bạ tràn nhà class sang từ đầu chấm nốt cột cung cột xá mình cột phong cho mình thả nước non bền đấy ngày nắng dương trên là công cạn này vì cột trọ muốn hà để xây lại chỗ nắng mùa mai tập phẩm mò nắng cứ vừa bạn à chẳng dừng ai từ đập liền liền như được thưa với cái đó ở trong bài bài tay có mọi đồng khan đã đặt tay được có dương minh ca thanh thạch trong bài đặt tay bánh hà sanh hà cầm lọc cầm mâm nơi này ở sân khấm đào xa mình đập sơ vô cho tục đặt mùi như bao màn tì bà ta đồ mâm sơ bán bục mâm sơ đấy chấm nô khoác khát cục trọ chỉ vật ruột nơi đôi chia mình sơ lọ và sáng sanh hà có mâm sơ luôn đấy bà chúng dân của ta bị chặt bị dài mình tên xem làm nhận được cả năm bằng mì ngày này bạn mỗi năm bằng mè ba năm bằng mè cho làm mà chết rồi ba chỉ trong cõi này có sống bớt tiếp bớt chơi dưới suốt đời chơi với mang cô đỏ bóng phồn bớt sợi đặc cả được năm bằng mè miền đất xây mình lo là ngày này sống xe video này đã lấy bằng bảy rồi bán sập bằng bảy hay nâng muốn nâng tranh đầm nào từ tít hàn nia nia tình đồ lụa tranh công tra rước cò để dây cho cha nơi riêng ở vầy mối từ căn nhà đất tây sông prau sầm liệt bằng bẹp bò sò chỉ bò tây chia chỉ là ông mẹ sẽ trời tặng lại tặng buông thưa ở cửa một chỉ liệu bệnh bạn chúc mong phong thưa tạm bài được nhóm gặp tới bạn này thay dương thưa bị để xây cho ai màu mà sùng hay dương miền ai tây chết chỉ là ông mẹ sẽ trời tặng lại tặng buông để giờ đây tất cả tì than đặt tay cứ nhà phong phong là bọn chỉ mới được có sama chức ở phía kia mặt hàng tiết kia năng dồi prom được có thưa tạm bài để dương bạn gặp hay chân sông sẽ tiếp theo chơi sẽ đây bong phong đã cả được năm mệt ngày sẽ ní chụp từ năng riêng lọ lọ ប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាបានសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំវោករសីនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមិនឡើងហើយក៏មិនចុះដែរបាទតែមិនជាអ្វីទេការងារសប្តាហ៍ប្រកបទៅដោយរលូនបាទនៅថ្ងៃស្អែកហ្នឹងគឺដូចជាធម្មតាអញ្ចឹង អញ្ចឹងបងប្អូន complete comment លេខសំណាងរបស់យើងគឺលេខ859 នៅ ក្នុង channel នេះហើយ complete share video ចេញទៅដាក់លេខ 859 nếu bị bật lang bong phồn muốn nâng cho chân giật tra từ tì than liền nia ni dây đây cho cha được có công tra tình đồ lụa chân nâng giàn á xong complete bẹ ao bò lương cỏ mai bà bò lương riêng cỏ mai đang thập bò là bẹ mai tế bong phồn ai bị cha ra để khôn anh tới ni chia bỏ ra nà cha được bàn phô thập bò lương cỏ mai được có bò lương cha hình chẳng á bà lương cha cho tâm lương sát tê ai chỉ bỏ khánh đam được gặp bỏ giang mất giang ở đằng đai lương cầm máy năng nhưng chẳng bằng phụ ôn ai lương cầm máy năng tới đầm bay chỉ bỏ lương để xây được bỏ giang pi mật súng tới là vừa ở bằng phụ ôn miền đất thi tới che chân nhà ở miền sơn tây tăng lại tăng buông bắtกอบ tới đại phiệp rung riêng lập bàn lập bay phiệp kỳ đại đi dây cho mùi giang rồi còn nhà đất tây mưa mà giang cứ mưa mốc đi miền ẩm nát miền bỏ sạch sạch trái vừa ai kê vừa prom tới tam sầm đồng bỏ được bỏ giang rồi còn ca công tra vậy muốn nên thưa ở kia xem lại chất lươn lươn vô prom cho mùi nâng dương tại mặt đòn bạc chân xong bóng phòng complete comment lại bằng bày rồi hà sắp bằng bốn hay nâng tranh đầm nào tên nào tên ấy bị ai bỏ lương nửa phật ngày xài này bạn lương cầm mày chân xong bóng trăm sẵn đạp đôi tỏ tờ chân năm vô xem lạp lúc nạ đặc cả chân năm vô thiệt đáy bông dạ pro để xây thằng ngày này lỡ chìa mà xung tăng pro sợi được trong ngày này lúc này mình trời dục luôn biệt biến cầm manu chặt pro tê bạn đừng mình cầm đất lụp lún
rước miên cầm nốt lụp lùn lại bị bước thả kê nghĩ nòm tục một áo chiêng sọc mùi đòn ba sầm đập ngày nấy tụi bay trên miền nè đất tây mà sầm sạt nở ở sài được cơ chui giọt xa kế cơ cố công ở cái sạt nở ấy bà san chị ai ao chơi lời cá được cơ tây được bỏ ở kia hái chân bịp tây hiện tây bạn hái công ở miền chợ lụp lùn tới thuộc bốn sầm sầm cơ sở là bản trá được nông ngày nay sầm đập đất đất cả trăm vốn chụp buộc càng nghe bị chạm ngay không bền hiện nay cả bậc cao càng nghe công sừng khâm lừa nè đất tây bị bướu thả phò là có nghe cả làng chụp buộc luôn ảnh nà bà dân tới ở miền trung miền trung này không khốn cùng xây dựng không kịp để trong ngày nắng cà phê chấm nồi chuối đôn đã bắt đầu bỏ được xì chuối đôn ở ngày nỉ vinh chụp cá lồng bạc không cá rục phao chấm nồi bẩn tết rồi tạm miền cá bị chèn khnìa hai bị xét bị giặt miền trung lúa bị Việt Nam mối cắt láng trời bị chôm mốc nữ kia hàng mục bạn nó bị đại dương thừa bị mối không bị nắng bị ai nằm bên bánh ha tôi đang bị chèn khoanh cầm bịch khnía đi cò nợ đàn nơi chùm mồi nợ rosi chùm mồi khnía nắng miền ca bị chèn chần nan trên đại dương chân bờ sân nhà chơi miền rừng hạ đẳng cả láng dương thời tàu mọt tàu có đi cò ở một bên tây tây cầm ở bên miền bánh ha cả láng được ngày một tiền chân á ba bánh ha sân ha sầm phòn sân ha cầm đọt cầm móng miền ca nghĩa miền ca nghĩa tiền thằng thằng nặng nặng ở có chưa có nghĩa là trời đời đại bà được đồng bền ý xâm phân này hả bà này thang nghĩa ngọ ngố có nghĩa là luôn tập chấp trời đại trong cuộc bánh hà này hả chẳng bờ mình ca thân năng thân nạc nghĩa dân ná dân trời chạy dọa chạy xảy nghĩa hơi có xâm rụt để tạm năng tầy để trong cuộc này đại cách nằm vô bà thì trong cơ đi cơ xâm bất tử bồ chay sợi suốt đời chay yếm mang cơ đỏ bóng phồn cướp khnía ở bàn sầm rạch nơi sực đầy bát na riêng riêng khluôn sầm rạp bóng phồn đại cát nam vốc biên để xây mặt chung sông complex xe nơi video này đã lấy trăm bảy rồi hà sập trăm bốn chỉ môi nâng ca sầm liệt bằng bẹ bò lương cầm mai được ngày sài ní mình nâng chân đầm ná tên là gì ca nghĩa con trá đi co tình đồ lụa chân nâng dần ná sau bài bàn sầm rạch đô sực đầy bát na bàn bất sự ra bóng phôn đại ca nơi chân nam được ca để xây nên ngày sai ní mình lo tí sự ra bóng phôn cứ sượt cho dân khăng tạm đòn tại có bảo đảm ấy chủ mua nhân để xây sượt cho cái dương bàn thừa nơi lệ sầm nang bàn dùng bình lệ sầm nang đâm bay dịch dương nơi để xây đập bờ dương ở lọ prasa làng màu bính chủ mua nhân phôn này ai tới chắc chắn là ở miền tây tăng lại tăng buồn bàn lệ sầm nang ra bóng phôn nơi ngày sai ní cứ lấy bầm mùi rồi chặt mùi bạn xem là bóng phố này các chân nằm được ca để xây mình là ổn ngày xài ní xong khẩm mình lấy bà mùi rồi chất xử mối hay xong xe video này đã lấy bà mùi rồi chất xử mối rung chiều mùi nâng qua xâm nàng đại bóng phố bật lãng một nâng chân đầm nào từ tỷ thần đến đi như vậy đây ca nghe mình trầy rì chá tình cho lụa chân rì có bà lòng mình trầy rì chá gà là mình chi ấy nâng dành á xong bè áo bà bà hay bà chị ai tới chắc chắn là ông bia sẽ tới tầng này tầng bốn đầm bay cài phải vì sao là bỏ bóng phốn bị cứu một chỉ liệp bình chân bóng phốn complex không mạnh lấy vào mùi rồi chật muối chân lấy sầm nắng hay nâng xe video này trên tới đã lấy vào mùi rồi chật mùi và tỏ mốc bóng phốn bật lang một nâng chân đầm nào tới tỷ thàn nền nế như dây đây cây càng nghiêm mạnh tây đi chica nâng dành á xong complex bị ai bỏ bập hết một nâng chân đầm nào tới xong một trăm sản đảm đốt tỏ tới bà chân nam rực ca xâm rạp bóng phố ôn đại ca chân nam rực ca thiệt đại bông dạ pro nực nông thằng ngày nếu đi xây sốt cho dân tận đại tâm bà đón bà mặt sẽ lọ tí đại ca chân nam rực ca nực thằng ngày nay đâm nay chỉ vật bật chăm thằng ngày nực nông thằng ngày nịt đá đâm nay chỉ vật bật lục nè mặt lọ tí mặt lọ hái bật chăng thua vầy muối xâm khánh bà bê bà bình dơ bê bán có lọ bà xa đài bà mặt thà tay tí na công tra đi có tay thua ấy tê lưu cầu dừng tranh đầm na tân na cái đời bà san thay năng mình ai tự bán đi công tư vô bia để xây mình lõ tới cơ ở bàn phở đã ai đang miền bành hà đào khuôn tiệt prom chẳng nợ luôn đầm na chấm muối bàn tranh dừng cả bàn toàn tây không thay năng á trong này cái càng nghe đà lai được không thay này vinh ca bậc cao càng nghe tại miền bành hà đang xe hai bên xe anh miền cùng nó biết sầm đấy chấm muối năng mình nuốt bài khuôn mình tịch mình tuổi phong càng nghe đang xe thưa ấy còn bán từ đó còn lại thưa ca sportsman biết khá ai nâng chắc cầm hăng từ đó lừa nè chích luôn tiệt
chẳng vì chỉ bảy nhà mua đã thuê ở lúc này mình phải bắt phải sẽ ở đâm nhận tràn chẳng bắt sẵn chỉ á dương cua tại công pra phía xâm đây rồi có mình chẳng được thuê cá thì ngày nắng dương đang trả thầm đoàn tới chung con bộ phôn rực bóng phôn dịch hình liên tây bởi dương tới mình ta cả thăng thân rồi có ăn chất rồi có mình bảy nhà đã nặng đặt tay tiền ca thuê chùm nguồn chuyên đô nạp rồi có bỏ được xì chuyên đô ca rục phòl cầm rãi mà trời lụp luôn lại bảo phùm nụ tế bây giờ bạc đại dân tế tạo làm một trẻ vinh bà dương rô môn là môn tất cả thông thức ngày nắng bà xanh là chỉ lụp luôn biết ai nên khát bằng vì khó lắp bạc tầng đám bạc tầng chống tạo làm một trẻ vinh trời mất nạp trẻ tiết ảnh mình lưu cho trẻ hành trang dương tới thuê vầy muối kết cứu vì trả lại bán cho bà loa ngày nắng bà xanh chỉ ai cũng thuê ai xa bà đạo ngày nắng bà chạy tích tụi bàn trong này bánh hà sản hà vinh dập bọn phía sản hà gồm lọc rộng miền ca bằng co ca thân năng thân năng năng phía nơi này phải chất tràn bà nơi phê đại mình nhạc miền phía cả hai thập người cả tay đi có ở sân khớm đi có thôn thấp được không ở đó mình miền dập bọn phía sản hà cho mỗi khí đi có phía sản hà cho mỗi khí tế chẳng vì ai miền ca sở hẳn cười đặc điểm bằng tình mình tuổi đài tại còn mình chụp bánh hà vậy thế nơi thường ngày sẽ nhạc từng lúc nét năng bàn phép định đi xa bài bình hai bà ơi tầm miền thường ngày sẽ nơi rác nhưng thời tầm miền sinh khẩm chẳng ở xâm đạp nhạc đặc trăm được ca nơi thường ngày này của ta bình chặt bình dạy như mình tên bạn bà chị trong cơ nít nhóm bát xong bà sát bộ cháy sẽ đầy xua sẽ đầy cháy dù mang cơ lực tích chất bóng phá ôn đại cát chân nằm rực ca nơi thằng ngày xảy ní bà có bà càng nghe vào vấy bàn xâm rạch đối xác đầy bà thân à công phích xa video nè chân tớ đã lấy bà mùi rồi chất xa mối chơi lệch nôm xâm nàng cài bà rai chúc bì xin à rồi bà bóng phá ôn bì cửa mộc liếp hơi nâng bực lăng bà nâng chân đầm nào từ tì thàn nì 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 dây sẽ đầy ដីធ្លីអីហ្នឹងយ៉ាណាសូមកុំភ្លេចពាក្យអាវពណ៌ប្រផេះបាទមុននឹងហាស្ដីនិយាយទៅកាន់អ្នកភូមិផងរបងជាមួយឬក៏ភាគីម្ខាងទៀតគឺមើលមកយើងមកមានទឹកពៀស្លូតបូតស្រឡាញ់រាប់អានគួរឲ្យអាណិតគេនឹងធ្វើតាមអ្វីដែលយើងបានសំណូមពរឬក៏ប្រាប់ទៅគេហើយអញ្ចឹងសូមសេចក្តីប្រាថ្នារបស់បងប្អូននៅថ្ងៃស្អែកនេះប្រកបទៅដោយជោគជ័យសេរីសួស្តីជ័យមង្គលប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នា បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំចនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរិស័យខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងបាទប្រកបការងារអ្វីៗតែងតែបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបន្ថែមពីលើរិស័យខ្ពស់នេះទៀតគឺយើងមានលេខនាំសំណាងដល់បងប្អូនកុំភ្លេចខមមិនលេខ338ហើយសារវីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ338ជាមួយនឹងពណ៌នាំសំណាងជាពណ៌អាយតេជះឆ្នាំអស់មាសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងដែលបងប្អូនមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋាននានា និយាយស្ដីធ្វើការងារមន្ត្រីរាជការទិញចូលលក់ចេញកងត្រាកលាមញ្ជីប្រឡងចូលយ៉ាងណាសូមកុំភ្លេចពាក់អាវពណ៌មាសឬក៏ពណ៌ស្វាយនៅថ្ងៃស្អែកនេះបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនធ្វើតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់ហើយសូមរង់ចាំទស្សនាជាបន្តទៅ ឆ្នាំចសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំចធាតុដីពងយៈស្រីថ្ងៃនេះរាសីខ្ពស់ត្រដាតតែម្ដង ការរស់នៅថ្ងៃនេះបើលោកអ្នកចង់ចរចាអ្វីមួយតែងតែអាចទម្លុះទម្លាយនិងសម្រេចដោយក្តីបំណងប៉ងប្រាថ្នាបានជានិច្ចចំណែកការងារដែលសារដួងចិត្តរិស័យរបស់លោកអ្នកខ្ពស់មឡោះហើយផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់លោកអ្នកសម្រុកការងារបានហើយពីព្រោះថាផលល្អតែងតែឆ្លើយតបមកវិញយ៉ាងកក់ក្ដៅ ចំណែកការធ្វើចំនួនជួញដូរបើអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរនៅថ្ងៃនេះ มันทาการจวนติจิตติชงายสิกะได้สกดมรมนี้อาจประโมภพกพอลโจลพเตะวิ่งกูจิตติกอบบํานองปัญหาสนายหากลมดอกกระมมมันเตร์ชลุบวงเวงแต่เรื่องการมกุลไปชลุคลวนปีตีอาจนอมตุกดอกคลวนในทางไงหมกบานบานยืนกับออยลุงคลวนแต่ชลุเปยยืนละมนละมมแต่บานหายจำปุสนายหาประธานสลายขณีคลังย่ออ้อยไม่เอ้ยโจสได้ดังแต่มาดังไตบานนี้สำหรับเนี่ยการฉน้ำจอ ចិត្តចងក្រោយខ្ញុំបាទសូមសិទ្ធពរជ័យស្រីសុស្ដីជ័យមង្គលដល់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំចរិស័យខ្ពស់នៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចសៀវីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ338ហើយមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋានលានានៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចពាក់អាវពណ៌មាសឬពណ៌ស្វាយដែលជាអាយតេជះឆ្នាំអស់មាសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងធ្វើឲ្យលោកអ្នកនិយាយស្ដីទៅកាន់ទីឋានលានាធ្វើឲ្យគេចូលចិត្តអាណិតស្រឡាញ់ហើយយល់ព្រមតាមអ្វី
bong ban sâm rai đối xử đại bát na miền liệp miền yu sẽ đại số sẽ đại chơi gì mang cột pin mỗi ngày tại mặt đồng bàn bát sâm rai bong phổn đại cả đời chăn nằm cột nửa ngày sẽ nấy cứ để xây mặt lọ thì bát cứ sượt cho tại mặt đồng tại còn mặt đồng ấy chơi môi nâng để xây sượt cho nấy cứ dương miền lấy sâm nang làm bầy dùng để xây nắng cài prai pi kro tới chơi liệp bính chơi môi nâng po sâm nang để bà đàn nãy cha ban trong con tụng một sâm rai bong phổn rập rất phơi nơi cách ca prom priêng chiêm muội nâng ca comment lấy mười hai nâng xe video này chạy tới đã lấy mười hóc sập bầm bay lúc bật lăng môn nâng bóng phôn chạy đầm nào dịch ra từ tì than đến nia đi dây cách ca nghe vậy xem tới tương chiêm muội nâng ca lụa chạy tình chỗ công tra đi co bật lòng chỗ gặp khăn mình tây rich ca vậy mười nút xong complete về ai post vai đại chạy ai nom hồng suy bạn chỉ ai nằm phòng suy cái prai bị cướp từ chỉ liệu bình bạn chẳng sẽ bằng phần trong trăm sản đập đội tỏ từ năm cờ bà sản đập đụng nhẹ đài cả năm cờ được nồng ngày này năm cờ thiệt tật bùng mình nục say ngày nịt đái để say sợ cho hàng khăng tam đòn bạn mình sẽ chờ lọt đấy cả đôi nửa trăm ngày được nồng ngày này lục nhẹ ai nâng chụp đừng khoa khoa chất ra nâng bạc nâng kịch play chất bằng tích bằng tuổi các đại bản ý xâm rạp mình ục bỏ từ ngày này đã hàm bạc bò tờ lưu bánh hà sô cập hiếp nâng bánh hà ở bạc thật nà mùi bà tất tốn cho mùi nâng cao đồn hợp trăm thằng ngày này thằng ngày này chụp bùa mình ục bỏ vĩnh từ bây giờ bây giờ mình tên tờ lưu bánh hà sô cập hiếp hay nâng bánh hà xem xem bà cạn miền láng nhưng cô tập trung bây giờ tới nhiều lỡ của nơi phía xâm rạm một ngày tới ngày này thì xây mình lỡ tế bà xanh chị ai nơi bàn chẳng á tại bà nơi bàn dân chẳng chẳng cái của cô tập dạch bây giờ như mình tên chúng tôi cách trang nghe bà chăm tháng ngày được nông bên này đã chúng tôi bật cột lực cả mà có đã bàm ra càng nghe được tam bàn đà có xuống mình tì cổng hôn hứa rung chặn niên nế mình trời bằng co chúng tôi bật cây chìa môi cho vài nế rứa thật cài lại bùm nốt ai nâng bật băng tù này tí nâng còn anh thuê cá chạy chia bùng khàn bạn dương chỉ còn trái kế dương quân nộp kênh tịch tây hay không đang thuê ca nghĩa nào vậy đã mệt đã áo ấy hay chơi gì mà cài làm on để cầm hồ được bọc luôn là bạn chán hay sẽ đạp nạn đặt tay bà sẽ đạp nạn trung bình luôn là bạn chán tiếp tục ca là o cả thuê chấm nối chuyện đó chấm buồn nạp được cọ bò độc xì chuyện đó ngày này vinh cả được chấm nối tôi bay miền phía rồi luôn là o từ một đấy tại giang ná có cách miền phía được cầm được có mình tịch đài hai bị xét lúc này ai bị giật chầm nâu tội tai màu khua pro đồ vô tại sao và chập ạt thông nhưng cũng đồng phân thông khăn phê tích tuổi chạy thành xong từ nâng ngày phổ về chỉ đàm hết thư ở dưỡng bàn đồ bọt thông bởi dưỡng mình xong bị ạt thông đằng tế mình xong bị ạt tội đằng tế ạt thông có ạt bàn này chẳng dưỡng cua tại chia diêm nằm bầy bầm mô tội nâng ở bàn chân tự bàn ạt thông một mình chúng tôi bánh hát này hai cùng lọc rộng mong mình miễn cả lụt lọt từ một tí cứ miễn tất cả thói cởi chiến bởi dân đăng hái dân cua ta bằng cả nếp hiệp sinh sinh ná thì có dục chất khí từ bình tâm một mình tích tới tiếp chí ca lọ nên xâm rạp nạn đặc năm vô bà chỉ trong cơ nước nhóm bác xâm sẽ tập bố cháy sẽ đầy xuất đầy cháy dù mang cơ đồ bóng phổn bố sẽ đầy cả năm cơ miễn đề xây mân lọ nước hôm nông tháng ngày xa ảnh này xong complete comment mà rồi học bầm bay hay xe video này chân tới đã lệch mà rồi học sắp bầm bay hay môn năng chân đầm nào tới tí thàn nền ní xong complete bị ai bỏ xoay đại trẻ ai bỏ để chết nè ông mê sẽ trời tương lai tăng buông thư ai nẹ phóng anh ạ xa lạnh cho chất chứa môi năng đại cứu rưu cơ phía kì mà kháng tiết kì dô sớp chứa môi năng ở để dựng bàn sản xuất rồi có công tra cho mỗi kỳ bàn chẳng sống mấy bóng phổn chụp tình năng sẽ đầy sốc sẽ đầy châm răn bật thân bởi vậy bàn xâm rạch đô sẽ đầy bật thân bà con chán xâm rạp ca tạm đàn tốt sản năng nơi video này bà xâm rạp chân năng tăng đập bí đặc nhóm bàn rịp bà rộp nơi kháng lửa ní cư chìa buồn bò ràn đặc gọt bàn trà tục mốc xâm rạp ai con chạy trong nón cưới ạ nó vọt nơi thừa tam chẳng bà xâm chìa bóng phổn phục mai bóng phổn thân ớt đại bàn sản đạp hới hay miền chân năng được nông nụ đáy chẳng cua tầm miền ca bóng bà giặt cầm ai miền ca khát bóng rì cờ rộng tục bí tình nìa chẳng dừng trời bà giặt tế đâm bay miền chụp chúng ta để xây ngày lõ xâm rạp khuôn dương phẳng đài chẳng xâm rạp phần ông bị liệt cả phía đá khiêm xôm chung bố sẽ đầy sửa đầy chạy miền cố cho miền cục rộng cổ xa liệp hồ chỗ liệp chụp chạy sẽ đầy sửa đầy kê chung mùa lập ảnh lập bầy cho đo cục rộng cổ xa tăng o khả nìa xôm chung rịp liệt.